Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст кӕны инфофорум «Устойчивое развитие», зӕгъгӕ, конференци. Нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Уӕрӕсейы регионты хсӕн та цӕуы ӕртыккаг хатт. Йӕ архайджытӕ сты 52 регионӕй. Информацион ӕдасдзинады сӕйрагдӕр фарстатыл ныхас кӕндзысты ӕртӕ боны. Нымӕцон технологитӕ хынцгӕйӕ, нӕ бӕстӕйы экономикӕйы райрӕзтмӕ ацы форум бахӕсдзӕн ахадгӕ бавӕрӕн. Регионты хсӕн конференци цӕудзӕн онлайн хуызы. Видеобастдзинады фӕрцы комкоммӕ ныхас кӕндзысты алы горӕтты минӕвӕрттӕ. Уымӕ гӕсгӕ, форуммӕ ӕрбацӕуыны фадат кӕмӕн нӕй, уыдон презентацитӕ ӕмӕ экспертты лекцитӕм кӕсдзысты интернеты тыгъдады.